Аусура аҭаара март 4 инаркны 9-нӡа имҩаԥысуан. Аԥснытәи аделегациа иалан Москва иҟоу Аԥсны хәаахәҭратә хаҭарнак Олег Барцыци, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиеи, адәныҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа Мадина Зыхәбеи Ҭенгиз Ҭарбеи. Мчыбжьык иазынаԥшуа Венесуела ҳаҟан. Сара хаҭала сылԥылеит Боливариантәи университет аректор. Ҳара ҳанцоз иаҳкьыԥхьит ҳауниверситет иазку абуклет испан бызшәала. Насгьы агазеҭқәа ааҳгеит, егьи алитература, дара рзыҳәан аинтерес зҵазкуа. Даара ирацәаны азҵаарақәа ыҟан, излаҳалшоз ала зегьы аҭак раҳҭеит. Аԥсны иазҿлымҳауп, ҳәарада. Ҳтәыла ахаҭарнакцәа Венесуела ахада Уго Чавес идунеи иԥсахижьҭеи 4 шықәса аҵра иазкыз агәаларшәаратә усмҩаԥгатәқәа рхы рыладырхәит. Аҭаара аамҭа иалагӡаны аделегациа алахәыла Олег Барцыц аинвестициақәеи адәныҟатәи ахәаахәҭреи рминистр Хесус Фариа диԥылеит. Аиԥылараҿы аҩтәылак рыбжьара аекономикатә усеицура азҵаарақәа ирылацәажәеит. Олег Барцыц иара убас иазгәеиҭеит, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра амедиахолдинг Телесиури рыбжьара ателехәаԥшратәи аинформациатәи ахырхарҭақәа рыла аусеицуразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра шымҩаԥысыз. Ари аиқәшаҳаҭра Аԥсны аинтересқәа жәларбжьаратәи аренаҿы рызхаҵареи рӡыргареи рзы акырӡа зҵазкуа усуп. Аиԥыларақәа рҿы еибаҳҳәоз аҩганатәи аусқәа иҳамадоу зегьы, ҳаԥхьаҟа иауа аусқәа, иаҳҭаху зегьы, иҟаҳҵо аҭагылазаашьақәа иаҳауа, иаҳмауа, убри аицәажәарақәа ҳаман. Иааркьаҿны уҳәозар, зегьы ҳнапаҿы иаауп. Аус адаҳулозар, алҵшәақәа бзиақәа ҳауеит. Даур Ақәыҩба иажәақәа рыла, ҳтәыла ахьыԥшымра зхазҵаз аҳәынҭқаррақәеи ҳареи аимадара ҳабжьазароуп, есааирагьы хра злоу аусеицуратә еизыҟазаашьақәагьы аԥаҳҵозароуп. Саид Џьарсалиа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.